6 nye kasha kaji hte rai jang 7 i, anhte sa shang lawm ai hku re. Hpunggup wa hta kasha wa gaw popular byin nga i, hpawng gaw i, yawng hpunggup wa hpe pyi bai n chye, nye kasha hpe she grau chye, hpa majaw shara matu kajawt ai i, tsun yu ai gaw, anhte marai sanit i, Malaysia buga hpung a i, gawng malai hku na anhte sa shang lawm sai. 23 ya shi anhte ndai Chiang Mai kaw e nawku jawng kaw hpaw poi galaw ai hku re. 24 ya shi gaw anhte Reverend Doctor Hkalam Samson hku nna Chyum laika sharin ya ai. 25 ya shi gaw anhte Chyum Jahku kaw nna anhte OKCK Sahpawng hpe shana Chyum Jahku chye lu ga i, anhte galaw ai. Lapran gaw, hpa program re gaw nanhte hpe n tsun sai i. Dai majaw, shana du hkra hpawng ai ngu hpe tsun yu ai hku re. Anhte OKCK hpe e 2 ning hta kalang Sahpawng galaw ai hku re. Dai wa sai, 2008 ning gaw Malaysia kaw galaw ai, 2009 ning n nga ai, 2010 ning gaw ya Chiang Mai kaw re, 2012 ning gaw Singapore kaw bai galaw na re. Dai gaw e, anhte yawng sa du shang lawm na hpe saw katin ai. OKCK ngu ai shaloi, Overseas Kachin Christian Koinonia ngu ai re. Ndai OKCK kaw na galaw ai magam bungli, law law myit da ai rai timung, ya galaw ai gaw langai sha nawk nga ai. Dai langai gaw hpa baw da nga jang, ndai Myen mungdan de nga ai, hpung ting hpa ai, magam gun ai asak kaba sai, 70 nga lahta de na, magam gun masa ni hpe, Christmas kumhpa dai ni hta kalang jaw ai, Christmas hpawng lang n nga ai majaw, i hpawng lang yang hpawng lang jaw na, rai timung Christmas gaw dai ni hta kalang sha re ai majaw, nanhte Christmas kumhpa hku na kalang, dai wa sai ten hta sen mi lu jaw ai. Ya, ngut ai hpang shaning gaw mun 9 jaw ai. Maning gaw mun 85000 jaw ai. Grau nna law wa ai. Law wa na gaw dinghtaw n rai, masha law wa ai re. Masha 66 kaw na ya 72 de du mat sai. Dai majaw, anhte magam gun masa ni law law anhte lu ga ai, ngu ai hpe, nanhte hpe tsun yu ai hku re. Dai jang e, dai ni ndai gaw, program kaw e anhte tsa ik kajep da, nkau mi tsa ik hpe n mu masu su ai ni nga yang nga na re. Ndai gaw n mu n mai re. Program hpe n mu timung ndai hpe mu ya rit. Ndai gaw, OKCK ai masumpu ni ndai Malaysia, kazik dung kayat da timung, anhte la da na n re ai, anhte shalai na matu n re. Dai majaw, nang lu ai atsam marai mahkra hte i hpang nawng ga, ndai hpe du wa na bat Christmas, kanu Christmas hta kahkyin na re. Ngai du wa na bat n sa ra sai majaw, lawt sai ngu ai hku n re sha, dai du wa na bat n lu sa ni ndai bat i bang na, i ndai kaw hpang nawng da ya na hpe saw kachyin ai. Hpa majaw nga jang, ya hte ndai OKCK Sahpawng sa shaloi, asak nnan 80 ning ram re ai, ngu u sa, Waimaw na, sara kaba langai du ai, myit yu si hkrat hkra shi kahpu ai lam anhte mu ai hku re. Hpa majaw nga jang, buga de gaw ndai zawn e asak kaba ni hpe, ndai vet jan hku tawn ai i, dik awk mat sai hku na, shinggan de tawn da ai nga i, dai majaw, Sahpawng rai di pyi naw gaw, yawng a shawng kaw lapai maga, lahkra maga ju kaw shalung ai la, hpaji jaw ngu nna, i, aten jaw yang sha mai shaga ai, dawdan minit yawng jahkrat kau ngut ai hpang she anhte hpe shaga na hkang jaw ai re, nga i. Ning rai tawn da hkrum ai ni anhte hpe nanhte maigan de du ai ni, ning rai chyeju kumhpa jaw ya ai gaw, grai kabu ai nga na i, myit yu si she hkrum hkra sakse hkam ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai Malaysia Jinghpaw Wunpawng Galup Hpung kaw na mung, dai ni ndai December 2 na bat hta gaw anhte OKCK gasat laban hku na n lu kahkyin nga ai re. Malaysia, Singapore, Thai mungdan masum kaw na hpang ai. Ya dai ni anhte Malaysia, Singapore, Thai, Thai mungdan kaw na Wunzun Rawjat lawm ai, Pattaya lawm ai, Mahachai lawm ai, Chiang Mai, Ban Mai, ya bai jawt wa gaw Grace Church i ngu ai nawku hpung hte Emmanuel ngu ai Ngawk Shang nawku hpung ni shang wa hku re. Dai ni mungdan langai bai jat wa gaw, Japan kaw na TKBC ngu ai buga hpung ni bai jat wa ai hku re. Ngu sara hte ngu madu lahkawng shang, sa du shang lawm ai. Dai majaw dai ni kaw na gaw mungdan mali rai sai hku re. Dai gaw pastor hku na shang lawm na naw nga ai, Lao buga hpung, Lao mungdan kaw na langai mung nawk lawm ai hku re. Dai hte maren, Canada kaw na shang lawm na nga ai, Germany kaw na shang lawm na mung anhte nga ai. Dai majaw dai ni ndai OKCK gaw gawng mi gawng mi i ndai mungdan kaba ya, chyini gaw Australia ni sa shang lawm na lam anhte nga lu ai. Dai majaw ndai gaw i magam bungli kaba anhte galaw wa nga sai. Dai gaw nang ngai anhte n shang lawm kau dat ai rai jang i, hpang hkrat na re. Dai majaw, sa Pawlu tsun ai, nang hten ya ai dang hte nang hpe bai hten ya na re, nga tsun. Dai majaw, na a ntsin hte daw jau yang, Karai Kasang nang hpe tsawra myit hte bai mahtang ya na re. Dai majaw, ndai OKCP adum hpe mung anhte jawm gun dat ga. Ngai ndai kaw sha bang na myit dik ai shara e, nye a shata mi na lahkra mahkra jaw yu ai, nga ai rai jang, hkap la ai hku re. E, nang shata mi na lahkra jaw kau yang, nang hpa n sha na ra ai, ngu nna bai nhtang jaw hpa gaw n rai na re. Dai majaw, jaw ai mahkra e anhte hkap la ai. Lai wa sai shaning hta anhte Malaysia Jinghpaw Hkawng Hpung ni, ringgit 8000 ang ai hku re. Rai timung, anhte dai hta n shayawm ai ringgit 3000 bang ai. Dai majaw, sara ni 85000 du wa ai gaw, dai ni anhte gawng kyang na majaw mung rai na re, ngu myit yin na ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte jawm shakut ga, ngu na prophet sa tsun ai hku re. Ndai Malaysia Jinghpaw Hkawng Hpung kaw na, anhte hpung up sara ni ngai hte e, nta masha ni, dinghku masha ni sha shang lawm ai. Amung madu tai lai wa sai, sara Sang Hte Lat shang lawm ai. Anan ndai Sama Re Sama kasha i, Rabang Jaseng Ban shang lawm ai. Bai na, shi, anhte kanu kana jan ndau Seng Ja ni shang lawm ai. Shi a manam Ming Kun Lai shang lawm ai re. Anhte yawng rai jang, marai sani, ndai kaw shang lawm ai, Singapore ni marai kru, Japan ni marai lahkawng, Thai mungdan na gaw yi n tsun sai, nga manga yawng rai sai re. Anhte Chiang Mai gaw zuphpawng galaw ai, Ban Mai de nau poi sa ai, dai kaw na wa na Chiang Mai ni na chyeju shakawn hkawm lawm ai, dai ngu na anhte Bangkok de wa ai, nkau mi, anhte Jaseng Ban gaw shi Chiang Mai kaw na Malaysia de lam hta wa ai, anhte gaw, Chiang Mai kaw na Bangkok wa ai, Bangkok kaw na Malaysia de wa ai, Bangkok kaw na Myanmar de wa nga ai, anhte hkum lam hte sai na re, dai majaw ndai alu hte, singgu hpe shachyen ya let ndai report hpe bang shana re. Dai ten gaw matsat ting bai hpung na Karai Kasang a mungga hpe ngai tsun na re. Ndai gaw program gaw lawm ai hte maren, anhte a matu shangai wa ai Yesu ngu ai ga baw hta lakam na, Luka laika daw kaba 2 kaji 10 hte 12 re, Hkristan ni yawng gaw ndai hpe chye nga ai. Dai ni na nhtoi hta, hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chye ai langai mi nbat hte kayawm nawng mashat wa hkang hta galen taw nga ai gaw nanhte mu na matu ndai, ngu nna shanhte hpe tsun ai. Ndai chyum daw hpe n lu ai ni gaw carol nawng n hkawm ai ni re. Christmas buga gaw carol hkawm ai ni yawng gaw ndai chyum daw hpe n lu ai lam nga ai, hpa majaw nga jang, Merry Christmas nga hkawn ngut ai hte ndai chyum daw tsun ai ni, ni nan ndai hta, hkye hkrang la ai wa Hkristu ngu ai Madu gaw nanhte a matu shangai wa sai. Dai majaw, dai ni anhte a matu shangai wa. Hpa majaw, Karai Kasang gaw shi a masha shingtai hpe anhte a matu shangai hkrum na ta? Anhte myit yu shara re. Dai majaw, anhte hpa majaw shangai Yesu Hkristu lu yu wa ra ai, ngu ai hpe yu shaloi, tinang a hkum hpe tinang bai myit yu na matu re. Shaloi gaw, ngai kadai ta? ဒီနေ့ သခင်ခရစ်တော် မွေးဖွားလာရခြင်းအကြောင်းရင်းဟာ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ပြန်ဆန်းစစ်ဖို့လိုတယ်။ ဘာကြောင့်မို့ သခင်ခရစ်တော် မွေးဖွားလာရမလဲ။ လူ့လောကကို ဇာတိပကတိ ခံယူရတယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ ငါ့အတွက်ပဲ။ ကျွန်တော့်ကြောင့် ခရစ်တော်ဟာ ဇာတိပကတိ ခံယူရခြင်း ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ငါဘာလိုအပ်နေလို့လဲ။ ဘယ်ပေါ့။ ငါကဒါပဲ ငါပြောချင်တာပဲ အကြောင်း။ ဒါကြောင့် နံပါတ် 1 ကို Karai Kasang a hkrang bung re. ဒါကြောင့် ဒီပေါ်မှာ ကကော ဖန်တားလာတဲ့ ဒီဝဲဆိုတဲ့ Karai Kasang ကို ရှင်ကြီးမရှာဖက် ဂါယုတဲ့ ဖန်နိုင် ဂါယုတဲ့ ဖန်တကြံတာကြောင့် ဂါယုကို ဂါယုတဲ့ ပဲဝါဂါ ဝဲဆိုတဲ့ ဒီကတိုင်း ဒီကံလေ နာမည်အချက် ကတိုင်း ဒီကံ ယွင်ကောနာနီ နာမည်မူကောနာစာ မူတဲ့ ပဲဝါဂါ မကြံ ကတိုင်း ဒီကံလေ ဘာမကြောင့် အတဲ့ ကောမကော ရှိကံလေ အဲ့တော့ တနည်းအားဖြင့် Karai Kasang ဖန်တာခနိုင် ဂါယုတဲ့ ဖန်တာရဲ့ အဲ့ရှင်ကြီးခံကို ဂါယုတဲ့ ပဲဝါဂါ မကြံ Kasang galaw lam gaw jaw ai. Rai timung, anhte kadai mung dai hpe myit dinghku na n re. Rai timung, Karai Kasang gaw ndai ga ning hpe hpan